¿Qué tal, gente de YouTube? Aquí estamos en un nuevo tutorial. En esta ocasión les voy a enseñar a descargar bueno, lo que está acá abajo en el título del video. Les voy a decir de lo que se trata el juego. Se trata de un juego de parkour que tienes que ir saltando entre camiones. Hay cámaras lentas, hay camiones que fueran como toros, una estampida de toros, y que tienes que ir saltando por encima de ellos hasta llegar a la meta. Entonces, sin nada más que decirles, nos dirigiremos al link que les dejaré en la descripción del video, que les dejará aquí. Clubter Truck. Es la versión 0.1.5, no está totalmente, a ver, ¿cómo se diría? No está totalmente acabada, ya que todavía no la acaban, o sea, todavía no sale la versión completa, solo es una referencia a ver cómo va a ser, algo así. Espero que me entiendan. Entonces, después le dan aquí a descargar a través de su navegador y empezarán a descargar. Yo no lo hago porque ya lo tengo descargado, así que vamos a hacer una transición hasta encontrar el programa, ¿ok? Ahí vamos. Bien, ya ha estado instalado. Ya como ya lo encontré, no me olvidé que estaba en otra parte, no era en la carpeta de descargas donde yo la tenía. Ustedes busquen en la carpeta donde se les va las descargas, yo la cambié, entonces ya nada. Lo arrastramos acá y esto no se demorará tanto y prácticamente rápido. Ok, ya tenemos aquí las cosas, entonces esto lo podemos cerrar, luego eliminarlo. Entonces quedarían estas dos carpetas, ¿no es cierto? En la una es todo esto que pertenece al juego y en la otra sería el juego en sí, ¿ok? Entonces le dan doble clic, aquí ven qué cantidad. Por ejemplo, yo solo quiero 800 por 600, no es muy grande porque a mí no me gusta jugar en pantallas tan grandes, pero pongámoslo así. Entonces le damos a play y esto se nos cargará, ¿ok? Entonces le voy a bajar un poco el volumen. Y esto, si quieren ver gameplays míos de cómo se juega y bla bla bla, pueden ver mi otro canal donde también estaré subiendo videos de esto mismo. Y ya. Entonces aquí empieza todo. Twisted Truck se llama el juego, perdón, no me acordaba al principio cómo se llamaba el juego, pero aquí se llama Twisted Truck, ¿ok? Entonces veamos. A ver, chaval, algo hice. Vamos a dar nuevo juego, continúa. Nuevo juego porque prácticamente necesito empezar desde el principio y no debe nada guardado. Entonces solo voy a jugar una partidita rápida. Es que no entiendo cómo juega. A ver, con la cámara miro. Ay, tío, pero es que en serio. Tío, esto está más difícil que yo. Tío, ¿cómo? Es que yo he visto que hay como poner, pero no. Ah, con este, tío, y ahí. Uy, no avancé. A ver. Este sí que avanzo. Voy a ir lo más que pueda en este carrito. ¡Ay, tío! Eso, carajo. Bien, espero que les haya gustado este pequeño tutorial. Si les gustó, agradecería que le den like, se suscriban y todo lo demás. Si quieren ver gameplays de esto, visiten mi canal que tienen abajo en la descripción. Y nada, chao.